Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā Girimānando ābādhiko hoti dukkhito baddhagilāno. Atha kho āyasmā Ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivāde tvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Ānando bhagavantaṃ etadavoca: Āyasmā bhante Girimānando ābādhiko dukkhito baddhagilāno. Sādhu bhante bhagavā yenāyasmā Girimānando tenupasaṅkamatu, anukampaṃ upādāyāti. Sace kho tvaṃ Ānanda Girimānandassa bhikkhuno upasaṅkami tvā dasasaññābhāseyyāsi. Dānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ Girimānandassa bhikkhuno dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭipassampeyya. Katamā dasa? Aniccasaññā, anattasaññā, asubhasaññā, ādīnavasaññā, pahānasaññā, virāgasaññā, nirodhasaññā, sabbaloke anabhiratasaññā, sabbasaṅkhāresu aniccasaññā, ānāpānasati. Katamā cānanda aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhikkati: rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccanti. Iti imesu pañcasu upādānakkhandhesu aniccānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda aniccasaññā. Katamā cānanda anattasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhikkati: cakkhuṃ anattā, rūpaṃ anattā, sotaṃ anattā, saddā anattā, ghānaṃ anattā, gandhā anattā, jivhā anattā, rasā anattā, kāyo anattā, phoṭṭhabbā anattā, mano anattā, dhammā anattāti. Iti imesu chasu ajjhattikabāhiresu āyatanesu anattānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda anattasaññā. Katamā cānanda asubhasaññā? Idhānanda bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakamatacappariyantaṃ pūrannānappakārassa asucino paccavekkkhati: atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā kaṭṭhā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ matthake matthaluṅgaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo phassu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Iti imasmiṃ kāye asubhānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda Kaṇṭarogo mukharogo dantarogo khaso sophi naso nahodaro ukirogo mucchapāgantikā surā visūcikā puttakaṇḍo kilāso soso apamāro kaṇḍukaṇḍukaccurapasā vicaccikkā lohitaṃ pittaṃ madhumeho aṃsapīḷakā bhagandharā vaṇṇarogo kāmarogo cittarogo pittasamuṭṭhānā ābādhā sehasamuṭṭhānā ābādhā vātasamuṭṭhānā ābādhā sannipātikā ābādhā utupaриṇāmajā ābādhā visamaparihārajā ābādhā upakamikā ābādhā kammavipākajā ābādhā sītaṃ uṇhaṃ khiḍḍā pipāsā ucchāropassāvoti. Iti imasmiṃ kāye ādīnavānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda ādīnavasaññā. Katamā cānanda pahānasaññā? Idhānanda bhikkhu uppannaṃ kāmavitakkaṃ nādivāseti pajahati vinodeti bhayantīkaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ byāpādavitakkaṃ nādivāseti pajahati vinodeti bhayantīkaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nādivāseti pajahati vinodeti bhayantīkaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannupanne pāpake akusale dhamme nādivāseti pajahati vinodeti bhayantīkaroti anabhāvaṃ gameti. Ayaṃ vuccatānanda pahānasaññā. Katamā cānanda virāgasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā bodhirukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkheti etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipati nissaggo taṇhakkhayo āsavakkhayo virāgo nibbānanti. Ayaṃ vuccatānanda virāgasaññā. Katamā cānanda nirodhasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā bodhirukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkheti etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipati nissaggo taṇhakkhayo āsavakkhayo nirodho nibbinanti. Ayaṃ vuccatānanda nirodhasaññā. Katamā cānanda sabbaloke anabhiratasaññā? Idhānanda bhikkhu ye loke uppādupādānā cetaso paṭiṭṭhānābhinivesānusayā, te pajahanto viramati punaupādiyanto. Ayaṃ vuccatānanda sabbaloke anabhiratasaññā. Katamā cānanda sabbasaṅkhā resu aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu sabbasaṅkhārehi atthi yadi mārayati jiguccati. Ayaṃ vuccatānanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā. Katamā cānanda ānāpā nasati? Idhānanda bhikkhu araññagato vā bodhirukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābūjitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukkhaṃ ānāpānasatiṃ upaṭṭhapetvā sosato vā assasati, passato passasati, dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasaṃ iti pajānāti, dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ Sīlaṃ passasāmīti pajānāti. Rajjaṃ vā passasanto rajjaṃ passasāmīti pajānāti. Rajjaṃ vā passasanto rajjaṃ passasāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasesāmīti sikkhati. Sabbakāyapaṭisaṃvedī passasesāmīti sikkhati. Passaṃ bhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasesāmīti sikkhati. Passaṃ bhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasesāmīti sikkhati. Pītipaṭisaṃvedī assasesāmīti sikkhati. Pītipaṭisaṃvedī passasesāmīti sikkhati. Sukhapaṭisaṃvedī assasesāmīti sikkhati. Sukhapaṭisaṃvedī passasesāmīti sikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasesāmīti sikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasesāmīti sikkhati. Passaṃ bhayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasesāmīti sikkhati. Passaṃ bhayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasesāmīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedī assasesāmīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedī passasesāmīti sikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ assasesāmīti sikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ passasesāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ assasesāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ passasesāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ assasesāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ passasesāmīti sikkhati. Aniccānupassī assasesāmīti sikkhati. Aniccānupassī passasesāmīti sikkhati. Virāgānupassī assasesāmīti sikkhati. Virāgānupassī passasesāmīti sikkhati. Nirodhānupassī assasesāmīti sikkhati. Nirodhānupassī passasesāmīti sikkhati. Paṭinissagānupassī assasesāmīti sikkhati. Paṭinissagānupassī passasesāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā, ānanda, ānāpānasati. Sake kho tvaṃ, ānanda, girimānandassa bhikkhuno upasaṅkamitvā imā dasasaññā bhāseyyāsi. Dānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimānandassa bhikkhuno imā dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭipajjeyāti. Atha kho āyasmā ānando bhagavato santike imā dasasaññā uggahetvā yenāyasmā